Hola chicos, aquí estamos otro día más un nuevo vídeo. En el día de hoy, estáis escuchando bien, habéis visto bien en la miniatura. Vamos a lavar a Tequila por primera vez. Vamos a ducharlo. A ver, tened en cuenta que un perro hasta aproximadamente los 4 meses no se debe lavar solamente con toallitas, etcétera. Nos está mirando raro, ya sabe que le espera. Y sí, va a darse su primer baño. Por primera vez lo vamos a bañar. Sí, es verdad que ya fue a la peluquería, etcétera. Pero nosotros nunca lo hemos tocado en ese aspecto. O sea, no, solo cuando se tiró al lago, pero fue sin jabón, sin nada. Solo sé ni cómo va a reaccionar. Lo secamos y ya. Y darle así porque es que se había metido en el lago. Claro, entonces vamos a ver, vamos a lavarlo con champú, con acondicionador. O sea, tiene más productos el perro para el pelo que yo. Sí, nos está viendo un poco raro. Ya le dio el sueño, mira. Como siempre. Así que nada, vamos a ver cómo reacciona Tequilita. Vamos para la duchita. Aldara se va a encargar de ducharlo. Mira, con la camiseta del Tequi. Se va a encargar de ducharlo porque yo la verdad soy bastante manco para Tú vas a estar allí grabando y haciendo que Tequila no se escape. O sea, tienes que ir allí para que no se escape. Madre mía, si no puedo armar una guapa, ¿eh? Vamos para allá, a ver qué pasa. Tú no te lavas, Taquito, no te lavas, Taco. Tú eres más limpio, tú te lavas solo, Taquito. Qué bonito que eres, Taco. Por cierto, chicos, hoy Taco se comió 6 grillos y 4 tenebrios, que son gusanos. O sea, 6 grillos y 4 gusanos, tú. El gordo, el gordito, mi gordito, mi gordito. Bueno, Aldara, te vas a duchar con el Tequi al final. Obviamente, si no, a ver. Aparte no hay grifo, o sea, no hay telefonillo. Ajá. Y tengo que sentarme ahí y frotar el Tequi. ¡Vamos! Tequila, es hora de bañarse. Tequila. Chicos, ya estamos en la ducha. La verdad, siempre que nos duchamos el Tequila se queda por aquí. Quiere entrar siempre. Y hoy va a entrar. A ver cómo se comporta, la verdad, ¿eh? A ver su reacción. A ver, le voy a poner una pata en el agua. A ver. Ay, ¿qué hace? ¿Qué hace? Estaba mordiéndola. Pobrecito. Ay, mi vida. Me dio una pata. Mira lo que se convierte una pata mojada de Tequila. En nada. Imagínate ahora cuando le mojemos todo esto. Mira. Venga, va. Ahí vamos. Venga. Mi madre. Madre. Venga, mira. Espera, espera. Mejor que. Bueno, sí, así está bien. Sí, porque si no, no veo el lago. Ok, ok. Mira, mira, mira. No mires para arriba. No mires para arriba. Ay, pobrecito, se va a quedar. No, no mires para arriba. Se va a quedar rata. Mira, voy a hacer así. Voy a hacer un truco. ¿Qué hace? ¿Está buena el agua o está más caliente? Aquí sale fría. ¡Hola! ¡No le llames! La cara tiene de simio, tú. ¡Mi vida! ¡Ay, no le gusta, no le gusta! ¡Tequila! ¡Ay, ay! ¡No llores, mi vida! ¡Ya está! ¡Ya está! ¡No es calvo! ¡Es calvo! ¿Cómo es el calvo? Si es hermoso. Qué rabioso, tú. Mételo debajo del agua. Si no le gusta. Así no hace nada, tienes que meterlo debajo, Aldara. Mira, mira. Mételo debajo. Pero mira. Pues sí, yo lo veo. Y parece un conejo, tío. Ay, Tequila, no. Te cuesta que. Por favor, que no puedo. ¡Cómpelo! ¡Oh, oh! No, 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 Tequila, hay que ducharse, así, mira, así, así, así. Grande, Tequi, grande. Pues le está gustando ahora, ¿no? Sí, la Aldara ya se está bañando más ella que él. ¿No debe estar muy caliente o qué? No, el agua está buenísima. ¿Por qué dices de burro? Porque miro para arriba y me cae en la cara. Ah, está buena. Tequi, qué bonito, qué mío. Pues le gustó al final. Yo creo que hasta se va a quedar dormido así con eso de todo. Hija mía, pero apóyalo en el suelo. Hasta ahí Tequila, mira aquí. Ahí, mi vida, ahí. Ahora estás un poco mojada ya, ¿eh? Yo ya estoy pingando. Ostras, que se me empaña la cámara. Claro. Madre mía. Madre mía. A ver, levántate y toma el Tequi así para que la vean. Para que vean cómo estáis. Me muero, tío, de risa, que estoy. Hermoso. ¡Ay! ¡No mires para arriba, burro! ¡Ay, Dios! ¡Ojo! ¡El champú para el perrito! ¡Ay! ¿No va?
Creo que está aún. Ahí va. ¿No? Ahí va. ¿Y eso se lo puede tragar y todo o no? No supongo, si no, no sería para perros, ¿no? Andar, estás tú más mojada que el perro. Ya, es que yo miro para arriba y me cae agua. Estoy aquí y me cae agua. Madre mía. Yo no sé cómo hace. Ah, claro, porque ya sé por qué. Cuando el vaso lleva la pelu, uh-huh. Allí lo atan con la correa. ¿En serio? O lo meten en tina. ¿Cómo lo ato aquí? No sé. Mira, espérate. Madre mía, pero si estás tú más mojada que el perro. Mira. Tequi, ¿qué te están haciendo? Parece Dobby, con las orejitas así. No, pero está chill, está fresquito. Bien. Está bien. Andrea, va a ser mejor que te quites la camiseta, Sí, claro. Estás empapada. Da igual. Qué mujercita que tengo, Dios mío. Mira, sí parece un pollo. La sesión de spa de té. Me está gustando porque le estoy dando caricitas, como cuando estábamos en cama. Pero sin el telefonillo, se agarra el jabón, es un poco... aparatos. Tequi, ¿qué te pasa, amigo? Ni más se queda nada sin el pelo. Parece una salchicha. Pobre tequila. Pobrecito, tío. Qué carita, Dios mío, qué carita que tiene. A ver, tequila, para. Sigue siendo el perro más hermoso del mundo, mi vida. Sácale el champú. Madre mía. ¡Ay! Es que es tontito porque veía para arriba. Justo está el agua. El primer baño de tequila, chicos. Lo estáis presenciando aquí. Hermoso. Espectacular. Yo creo que ya no tiene jabón. Parece una ratita. Vamos a darle un poquito de acondicionador porque luego hay que cepillarlo y eso sí que dijo que va a llevar muy mal. Tequila se escapa. No, te sacudas. Tequila. Madre mía, Tequi, vente. Dios mío, se parece un ratón. Vete, mami, que ya vamos para afuera, cariño. Ay, mira, se grabó. Parece un ratón, tío, no me lo creo. Te veo bien motivada ahí, Dame la toalla. Madre mía. Así acabamos. Madre mía. Así acabaste, más bien. Sí. Dios mío. Y más empaña toda la cámara otra vez. Es que mira el Tequi, Dios mío, no parece ni él. Míralo. Sí, parece otro perro, la verdad, totalmente diferente. ¡Mi vida! ¿Qué tal, Tequi, tu primera experiencia en el agua? Cuéntale. Mi chocolate. Cuántos besos. Tienes unas pintas guapas, ¿eh, Andara? Sí, yo pensé que solo era... la carita. Está casi seco, ¿eh? Mira, tócale la cabecita. Sí, pero si está despeinado. Pero si está empapado, Andara. Ahora viene lo... Ahora viene lo que más le gusta a Tequila. ¿El qué? ¡Cepillarse! No, el secador primero, hija. Hombre, ya, pero... Mira madre esto. Madre mía, madre mía. Si parece una rata mojada. Mi vida, con lo bonito que es. Que le va a doler más así, con el pelo mojado, Aldara. Un poquito solo. Bueno, nos informaron que esa era la clave, ¿no? O sea, sí, había que... Sí, porque si no, al secarlo, ajá, me quedaban aún todos los nuditos. Entonces, mejor quitarle unos poquitos. Claro, no tiene sentido. Ay, apóyate, mi vida. Qué bonito que estás, mi Tequi. Qué bonito. ¿Cómo? Está aguantando, Sí, sin reñirme. La verdad que sí. Es porque estamos grabando. Me estoy hirviendo, chaval. Sí, y aparte está pegado a mí. Está calentito. Ay, Tequi. Está gracioso. Se hace raro verlo así, ¿verdad? Sí. Después de verlo siempre con el pelo seco, tío, y todo suelto y liso. Ay, ya sé que me duele. Oh. No te gusta. Si fueras un lagarto, no habría que lavarte.
Esto va a tardar un montón. A ver el resultado final, chicos, a ver cómo queda. A ver, te hay que secarse la cara, amigo. Te mete la boca al aire, tú. Como al agua. A ver. Hola, pero ¿qué te pasa? Llevo la rabia este perro. ¡Está loco! ¡Dios mío! ¡Por qué se mataba! ¡Me da igual todo! ¿Pero qué te pasa? No, te sobra calle, Tequi. Ya sabemos que te sobra calle, amigo. Ya está, venga. ¡Está loquísimo! ¡Está loco! Oye, chicos, y este es el resultado final. La verdad, falta un poquito para secarlo. Las orejas. Las orejas. Y lo que nos damos cuenta ahora es que necesita cortarse el pelito, ¿eh? Sí, un poco. Ya tienen las puntas todas para arriba. Mira, pero déjalo en el suelo. Quedó bien, ¿eh? Mira, parece una bola. ¡Hola! ¡Hola, Tequi! Muy bien, Tequila. Y tú no se me pareces, ¿eh? Yo parezco que me voy a la ducha, sorry. Me tengo que ir ya. No puedo más. Ahí va la niña, a la duchita. Luego por aquí está Taco, a su bola. Que si todos fueran como él, pues no habría que ni que cepillarnos, ni lavarlos. Se asustó un poco, ¿eh? Madre mía, ¿qué le pasa a este? ¿Qué te pasa, Taco, amigo? ¿Qué te pasa? Ahora juego contigo un rato, tranquilo, hombre. Chicos, vamos a echarle a la colonia, al Tequi. Agárralo. Lo agarro. Pim, pam, pum, listo. Hala. Amañado. ¿Huele bien? Mira. Y nada, Aldarita se va a duchar, así que nada. Chicos, por aquí el primer baño de Tequila. Queríamos compartirlo con vosotros como pues cada cosa importante que hacemos, ¿no? Bueno, importante esto, importante. Así que nada. Pero bueno, algo es algo que marca, ¿no? La primera vez. Así que nada, chicos, un beso enorme. Os queremos y nos vemos en el próximo vídeo, guapos.